Ver bakalım. Şimdi horlama ve uyku apnesi hastalığı burun, geniz, küçük dil, yumuşak damak, büyük dil, bademcik dil kökü bu kısmı ilgilendiren bir hastalık. Hastalarımızın eğer burnunda problem varsa bunu rahatlatmak muhakkak gerekiyor. Ancak sadece burundaki probleme bağlı olarak horlama ve uyku apnesi olmaz. Yani burnunuz tıkanıklığı düzelince, patoloji ortadan kalkınca horlama geçmez, uyku apnesi geçmez. Dolayısıyla özellikle Vadimes indeksi yüksek hastalarda burnu tedavi ettikten sonra mutlaka hastanın uyku testine girmesi gerekir. Ameliyatlık bir burnu yok hastamızın, ne yapıyoruz? Radyo frekans yapıyoruz. Radyo frekansla nefes almasını çok daha iyi hale getireceğiz.